Magnano mbola tsara tika jiaby, zoko vonjy, zoko gn'olo jiaby. Ya, bon, niany za magnano en direct dimanche le 2 juillet satria elaela za tsy nano vidéo. Raha volagniny niany raha tsotra hely, voalohany hitako en direct zany roa nikaiky zoko vonjy misy olo ato ya voalohany misotranao zany roa zegny izy koa tsy hitanao gnanigny mety tsy maro olo nahita azy ary zany koa mba gnisany rôlontsika rehefa tafaboaka misintogny le zandry madinika avy afara. Maro za ny olo avy amin'ny province na olo avy andafy magnaty zoko vonjy karakory za mbo ty hira, za mila hira, za mila zao, za tia laza, za to lasa star. Marigny zegny satria izy koa za agnany raha misy aminah ndraiky ny hira ny entreprise ny mpihira ny entreprise tegna mandeha raha ny fahitako azy satria maro ny olo mila hira ny spectacle mandeha koatrany tamin'ny covid igny. Donc zegny normal tsy amenatsignanareo le manana talenta raha tagnaboaka talentanareo. Par rapport amin'antso jiaby azoko mangatiko hoe zoko vonjy za misy hira tiako aboako anao, za tia zao mankory agnaboahanao za karaha zakinao igny, za mba tia laza karaha ohatry ankory agnanaovanao bon zao agnanaovantsika azy. Anao niany alfasa agnatin'ny page ko, agnatin'ny page ZV zoko vonjy ao agnarananao, numéro téléphone-nao, anao ka manana talenta. Fa atsika antsoviky anao mihira devan'ny page ko eto za mizahanao karakory feonao, na mahay mandino, na mahay mihiranao, na mahay magnino, de hitan'olo jiaby en page na ataontsika isaka vendredi. Donc anao ka mandefa numéro téléphone aminah ndraiky adresse-nao agnantsoviko anao ambarako anao le fotoagna isehoanao azy anao miboaka aketo magnaboaka ty za mahay mihira de hitantsika eo. Anao comme province, za io mbola andeha amin'ny province alfazy fa na izy sao de alamiko le izy satria maro ny olo manana talenta tsy hita nefa isaka miboaka izy mety maro olo ahita azy. Ary efa agnisantsika CB manokana izy ka fa hitan'olo mandeha misy 100,000 abonné, hitan'olo izy ataoko fa efa mora manosika izy avy afara ohatra manana talenta marina izy. Donc raha tiako volagnina amizay zany abonnevanao le page ZV zoko vonjy de zahavanao le raha volagniko ty, magnano commentaire ao no magnambara agnarananao, adresse-nao. Amin'ny province anao na Diego no andeha Diego za tsela misy raha Diego agny antsoviko anareo eto. Tamatavy anao andalo Tamatavy za tsela. Izy ka maro loatra nareo Tamatavy ato tegna leko za tsy maintsy mandeha magnatona za mizaha karakory karazany hoe challenge, karazany hoe misy concours hely le raha qui le meilleur gagne, pourquoi pas. Aza mieritreritranao fa za mahay mihira, tsy talenta tsy hira fô mety maro raha hainao. Olo manana charisme, olo vogno, anao ka vogno de tsy mavava anao andeha anjegny. Fa anao kaiky aza mandanenta mivona ny tragnonao agny fogna, anao fa mahita raha ataonao, anao fa mahita talentanao. Zegny. Donc zegny abonnenao page ZV zoko vonjy, ho isy fifaninana isaka vendredi andalo amin'ny page antsika de ohatsika amizasika vendredi izova artiste vaovao miboaka ato zay zahantsika. Ya, karaha ataon'ny Zakinao zao fa 3e jour niany tournagen'ny Zakinao, efa maramparagna azy niany de ataoko fiboaka tsela tournagen'ny Zakinao. Mety maro olo manana talenta agny na Clément na tsy Clément tsy problème, olo mitovy fô ataontsika akaboantsika le talenta anagnanao fô anao mila hita zegny. Neza anao karaha Madagasikara na andafy anao, za ty mandeha andafy ka zegny, andafy anao volagna fô za zokondry manana talenta ty numéro na ty adresse na ty zahoanao za antsovigny anao amin'ny fotoagna zao afaka anao zay ke malo Tananarivo afaka anao miseho anao za agna hitanao bon ok satria mizaha artiste enigny zany taogno ty eny
artiste inony zany zay mety iaragna amin'ny artiste producteur avy any ivelany fa io eniny io aloha ny azo antoko fa maromaron'izay ny andro hafa gny may azy donc zay gny tegna isafidy ny olo tokony tafaboaka ny olo vogno surtout vogno afaka magnaboaky énergie managna moyen moa izy mahatsaratsara sanazy vao maika tsara fa miza artiste ininy zay donc mandefasa numéro agnarana mazava viavanao na lalahy de kafa vognona anao magnantso zay de hiatriky zay zegny anao tsy faninina amizao no tsy faninina amizao faninina aminao fô zegny donc ny ataoko mba vitako agnampany andro madiniky zay manan-talenta tsy hita zay donc afatra mandeha aminareo jiaby artiste nareo mandehandeha agny mba détectez ny artiste nareo mitourné mba nivolagny zahava ka misy olo mangataka hiakatra mba zahava sao de mba olo mba manjara ampiantsika mato nareo tonga eo mba nisy olo nagnampy na tonga avanareo eo lasa malaza azakamo nareo magnampy artiste magnampy le artiste manan-talenta mbola tsy endriky tafaboaka donc zay ny dinigna lehibe ataontsika satria maro ny olo mandefa taratasy manoratra mandefa telefony miantso nefa tsy egna anaovagna azy izy miantso za mba produire za manan-talenta tsy hita talenta anazy alefa ny ire amy page zegny raha fa tous les 5 minutes mandeha misy je sais pas combien de messages donc zegny anaovantsika azy anao zay mahita i raha ty alefasa numéro anao adresse-nao agnarananao tongonao de mba ezagna mandrindra bon Antananarivo izy ty antsovigny izy viezaka dikety par semaine osy raha vaovao mandalo amy pazintsika zegny daoko nda azoko ambara nagnirika nagnantso mahoahoaigny efa hitako igny de maro koa ny olo sany magnantso mbola mipetraka fo ny terme atsika zoko vonjy antsova zao de zao sao de misy masionao